Allô? Allô, karakory? Tsara foy, ino vaovao? Tsy say, mba hikorokorana aminao hely boka zay io. Satria za mahita videonao tato karaha tiako be zay magnaraka izy. Zegny, misy anao e. Ake za amizay tsara vitan'izay amizay izy. Za amizay karaha somary misy raha mitreko zegny am fo karaha tafitiky lopy zegny, tafitiky fitiavana aminao zay za. Rô? Tsy haiko fa tirana magnozavo ndraiky tsy fahotana ndraiky raha zay fa enao ma fitiavana lehibe indrindra. Fitiavana lehibe indrindra asa anao ma mipetraka izy azafady. Za mipetraka Antsirabe. Kazana. Izy mandafy mba misy Antsirabe koa. Za tsy raha mipetraka andafy. Za mipetraka Madagasikara eto fo. Izy io manao tsy mipetraka andafy anao mikapokapoka isan'andro. Afa tsy videonao koa. Azo mandafy. Tambarakony mba mipetraka andafy. Anao mbela koa ankoy. Salama daholy, salama atsika jiaby. Aza digna fa zaho tsy lapanjery avy eo za koa tsy tranom-pagnahy. Fa za hitanareo io malahelo amin'ny agninakadrako e. Marigny malahelo za amin'ny agninaka satria za iny zegny izy koa fa nahazo appelin'olo igny ho afaka eky agnarana MD0 ty eo za. Fa nohony za tsy mipetraka andafy. Nanjary nataony lehilahy iny kapokapoko za iny. Malahelo za amin'ny agninaka. Salama aby atsika jiaby. Tsy haiko le lanomboaly igny mbola vokatra n'le raha nikoragnintsika nomboaly maraindraigny je crois le hoe sarotro teny gasy. Mbola vokatra n'igny fo zegny i raha niboaka tamin'le lany kaiky za nomboaly. Mbola tsara atsika jiaby. Za io za malahelo amin'ny agninaka. Za malahelo amin'ny agninaka nohony za tsy mipetraka andafy ve. Fa tsy magnino. Za ndraiky tsy meloko amintsika lehilahy. Fa izy igny zegny mbola vokatra ny koragnantsika nomboaly maraindraigny hoe sarotro teny gasy vokatra n'zegny. Le raha volaniko eto zegny ny fandraisantsika lehilahy igny izy aminazy ny kapokapoko zao izy. Anao ma tsy raha olo mipetraka andafy anao mikapokapoko. Aminazy tamin'ny fandraisan'ny raha jiaby volaniko amin'ny réseaux sociaux eto igny aminazy personnellement mikapokapoko zao izy. Ke igny tsy magnino. Avy aminjegny za igny zegny mbola nagnano ikaikitsaiky lehilahy igny andeha hikoragna aminazy amin'ny mahasambolombelo ny bloqueny za. Ny bloqueny za. Fa tsy magnino koa. Tsy magnino satria tsy za mo nikaiky izy fo izy nikaiky zao de tsy magnino. Armela mbola tsara tsy magnino. Za tsisy aminaka manokana za tsisy raha ratsy nataoko izy. Za tsy avandy aminazy. Za tsy mipetraka andafy ve agnano mipetraka andafy. Za tsy avandy aminazy de za tsisy roronsegnaka aminazy fa raha hoe amin'ny mahasambolombelogno zegny za ikahiako ndraiky tsaiky lehilahy igny azaveko aminazy na za nataony kapokapoko igny. Bon fa za fa nibloqueny. Ke ho an'izay mahay tsaiky lehilahy igny na mahita tsaiky lehilahy igny na managna contact ny tsaiky lehilahy nivolagna zao hoe anao mo tsy raha mipetraka andafy mikapokapoko. Volagna aminazy. Tsy za nikaiky izy fo izy nikaiky za araiky zegny. Faharoe sintrany za ataova ranabavy lehilahy fo za ty tsy mipetraka andafy. Anao igny ndraiky tsy diso. Tsisy na diso anao nagnano appel igny. Mamany Dauphine soa manakory tsara be raha nahazo avanao ty. Ino vaovaonao?
tsisy nahadisotraky lehilahy igny satria fiainagna mo sarotro izy mba miezaka mba hitovitovy amin'olo fomba ny fiainagna aby jiaby aminaka personnellement za tsy nampanjery tsy tragnompagnahy fomba ny fiainagna aby jiaby izy tsy nandeha namaky tragnon'olo izy tsy nandeha nangalatra ran'olo fa hoe mitady viavy baka andafy izy de tombe taminakay voilà risa mbola tsara misaotra mame misaotra mama sosy mitsaraka mama sosy baka izy ke mitsakaraka izy baka azo noandragnahary tsy agnadiagna izy igny tsy agnadiagna izy fiainagna sarotro be ty mitady afa igny zegny le fitadiavagna hoe ndao mandeha mitady efa isan'ny mitady izy igny fô ny raha nampalahelo taminazy zegny tokotro nagnontanieny mangingigny doko za igny na raha karakara zegny fa tsy tonga de nataony appel karaha igny fa igny tsisy raha nadiso izy Samira Rizik mbola tsara iny vaovao Chanel Mada bonjour Christina mbola tsara hale mbola tsara zandro koa iny vaovao kela zegny raha misy fa izy igny tsisy raha nadiso azy ary izy mivolagna za hoe anao io mo tsy raha mipetraka andafy anao mikopokopoko za tsy meloko aminazy karaha zegny fandraisan'le raha volaniko eto io aminazy personnellement mikapokapoko za amin'ny raha jiaby volaniko aminareo eto aminazy zegny tsy diso izy amin'igny safe amin'ny situation misy izy ho za arakaraka situation misy le olo bonjour bon week-end bonjour za koa lany fagnahy tamilalahy grave zigny zandroko marigny za koa lany fagnahy tsika andeha agnanovinatony papantsika zegny fa za noho za tsy mipetraka andafy zandroko karaha tsika viavy mitady vazaha marigny zegny karaha tsika viavy mitady vazaha pareil ke tsisy nadiso tsaiky lehilahy igny tsisy nadiso azy ary na za koa mba nanagna havagna na nanagna namagna nipetraka andafy ni présenteko tamizigny fa nohony za ni bloqueny zegny safe za tsy koragna taminazy tafarany appel izy fa sosotro taminakay izy efa sosotro taminakay igny ni bloqueny za ke za tsy tafikoragna aminazy ke hoan'izay mahay izy na hoe imensionnareo agny izy ataony ranabavy za hoe ataony ranabavy za satria za ty gasy karaha izy teratany malagasy mipetraka Madagasikara karaha izy ke le koragna manjopatra karaha igny zegny tsy tokotro ataony raha mameloko izy aminaka ary izy baka tokotro tsy meloko aminaka tsara zany keky izy ke ny fihavanagna mo raha tiako de ataony ranabavy za de ataoko anada izy za koa mahay olo mipetraka andafy présenteko aminazy hoan'izay mbola tsy voatogno agnaragneto sady tsy vavaky message mbola tsara daholo tsy vavaky commentaire plutôt mbola tsara daholy salifa mbola tsara hoan'izay falosagna bognabo agny mialatsigny tsy avoatogno agnarananareo igny fa za hitanareo io malahelo amin'ny aignaka personnellement nohony za tsy mipetraka andafy ve tsy tokotro handagna vady na hoe tsy tokotro hivolagna amin'ny réseaux sociaux ty ato karakaraha zegny ni bloqué zaho za aminao zandrokonahy ni bloqué izy avy nivolagna anao ialako anao io tsy rapetraka andafy mikapokapoko ni bloqué lehilahy za mbola agnamikeky izy za baka olo tia fihavanagna fa hainao ke nohony izy igny zegny nahazo ny hilany za igny mbola tsy akikeky izy efa hainao ty fagnanakazokinao efa ny bloqué za ke za eto magnano antsoavo andefa message amintsaiky lehilahy ny bloqué za igny ataony ranabavy za voilà le fitiavagna ny tebaka tagnaty fônazy takagny igny ndraiky tsy madiso
olo makatio olo tsisy ny madiso zegny volagna aminazy fa zaho ato mitady jomby ia volagniko aminazy no za tsy tafivolagna aminazy izy zany bloqué no za fa izy ndraiky edy izy koa partagen'olo aminazy agny direct ho hitany iny ty commentaire anao io de commentaire anao Chanel de agny izy magnano affaire anany fa izy igny tegna tia velon-tegna mitady namagna hamelon-tegna fô nahazo za midoko Antsirabe. Bonjour Zakna, bonjour Zandko, bonjour madame Alida. Cecilia Gal, mbola tsara zokutiako anao iny vovô. Sambava Ntala. Bonjour. Lery zako mapetraka andafy zegny tadiaviko lehilahy iny. Ia. Au moins ninany zegny efa novolagniny. Izy igny koa n'olo aminaka edy tsy lapanjery za tsy tragnom-pagnahy. I tsaiky lehilahy igny, tsaiky lehilahy ataoko hoe olo magnino moa zegny? Olo ninazy zegny efa tonga de naboakany teo. Hitako vidéonao, za makaty anao, mitrepika agnatin'ny fonaka fitiavako anao zegny mety tsy fahotagna, za koa fa tsy mipetraka Madagasikara igny ninao tonga de fantapahazako fa tsy anao mora mikapokapo dikan'izegny zegny ninany zegny raha m'intéressé za ambarako mipetraka andafy anao igny. Voilà, izy olo nagnano karaha zegny. Andefasy mega za. Zaza mila vola. Mbola tsara iny vovô. Aniky. Bonjour. Tiako andrektinao nefa za tsisy mega. Marigny zegny. Ke zegny le raha misy. Salut belle. Yanadanao tsy tia zegny za tsy midoko andafy. Zaza mila vola. Jotumbo. Mbola tsara iny vovô. Ke zegny ny raha misy zegny fô zegny raha tsaiky volagniko eto amin'ny tsaiky lehilahy volagna anao tsy mipetraka andafy anao mikapokapoko amin'ny fandraisany le raha volagniko eto zegny le mivolagna azy aminao sarotry teny gasy le situation'olo samy hafa agny zegny mahatonga le raha volagninao mety manjary mahatonga le raha volagninao tsy manjary amin'ny situation tsaiky lehilahy igny amin'ny situation nazy raha ny volagniko igny tsy nanjary aminazy fa kapokapoko izy igny ho izy agny ambadimbadika agny ndraiky mety misy olo ivolagna raha volagninao marigny raha volagninao imety zegny hoe ary misaotra ary tegna misaotra anareo jiaby mpagnaraka i page ty atra amin'ny nanam-ponagna nagnano itsy lapanjery tsy tragnom-pagnahy ty atra amin'ny nanam-ponagna ny fitantaragna aminareo ditry ny zanako hely tiako hely igny sy ny tariny. Aniky, oui bonjour. Zandrina, bonjour. Marie, coucou Zokna, coucou Zandriko. Ke karazegny. Mafy aminay tsy mipetraka andafy Cecilia Gal. Nafihely taminahy izy igny fô izy au moins zegny raha dieny efa nivolagniny. Izy tsy mbola niambigny nitartaraiky nagnino izy tsy nagnanjagny nany efa sincère izy sincère tout direct igny raha dioko izy olo misy tanjogno azonao igny le hoe misy tanjogno mafy izy mila tonga amin'ny arrivé-nazy tanjognonazy nataony agnaty loanazy izy koa fa hitany tsy mifagnaraka amin'ny tanjognonany zegny za igny. Bon week-end ma belle, bisous. Bon week-end avako, merci aminao. Erika mbola tsara. Kiko fa tsy nifagnaraka tamin'ny projet nany zegny za igny nataony ny kapokapoko. Fa raha zegny marigny. Za eto mikapokapoko amin'ny situation nazy. Amin'ny situation naka za mivolagna
Ndrendray mety misy olo mahazo leçon amin'ny raha volaniko ty. Voilà. Ke izy zegny izy mizaha vidéo ty, mizaha coussin gris ty, mizaha tableau ni baobab agnabo, mizaha riban-tragno ty, de igny fo zegny ninazy. Tsy raha volaniko tandrignesa sa fe izy projet nazy, izy mizaha viavy mipetraka andafy. De amin'ny situation nazy normal izy volagna za mikapokapo. Za ty tsy malegny izy na izy volaniko ataoko anada izy ka hitako. Maya, bonjour. Ataoko ranada izy koa hitako. Izy koa izy tia hagnano ranabavy za fa tsy forcé koa. Fihavanagna baka. Fihavana. Zay raha tadiaviko aminazy. Izy koa za magneky izy andeha hagnano ranabavy olo mipetraka Madagasikara. Araiky ty we. Fô izy keke afa-tsy i fitiavagna anazy be narary fontro be tagnatin'ny fônazy takagny igny. Niravagna izy igny satria za tsy mipetraka andafy, ava koa angatako atao ranada koa izy tsy mety. Akory amin'izay mato. Tsisy nafinafy hely taminaka choc. Ke tsisy ny maharatsy raha ohatra izy tsy magneky andeha ataoko ranada. Magnan'zegny. Fa i tseky lehilahy igny, tseky lehilahy managna tanjogno zigny tegna managna tanjogno zigny. Ary izy igny oloso lavitra izy koa izy mitofa tanjognonazy igny oloso lavitra izy. Sa fe le raha tadiaviny efa hainy. Efa hainy le raha tadiaviny. Ke noho ny fahaizan'izay raha tadiaviny zay, tracinazy sy ny réglement nazy efa nataony teo. Izy koa fa tsy viavy mipetraka andafy za tsy andany megana aminazy. Igny zegny réglement fa nataony amin'ny fiainagna anazy. Moa za fa Alma, mbola tsara ino vaovao. Rose Stelby, mbola tsara e. Efa nataony zegny ny règle mba atonga izy omby amin'ny tanjognonazy. Ary zegny nomaly koa tsika igny ny koragna le hoe hazon-damosina. Izy igny agny zio ty ndrendre maro commentaire-n'olo magnakivy izy na mankaratsy izy na tsy haiko agny. Fa za miangavy tseky lehilahy igny hitohy fo fitadiavany viavy mipetraka andafy. Izy koa izy mitohy izy ho fanojy viavy mipetraka andafy fo. Tanjongonao ty azy viavy mipetraka andafy tohiza fô. Tohiza fô. Mety mafy aminao raha volagnin'olo aminao, mety marabekiny aminao commentaire-n'olo, tohiza fô. Josie pilipily mbola tsara, Nina mbola tsara e. Eriko mbola tsara, Kola Gasy mbola tsara tompoko. Tohiza fô lehilahy igny. Anao mitady viavy mipetraka andafy. Anao fanojy viavy mipetraka andafy. Torigny raha ty babanjanako tafiditry ato. Gadry. Nagnanzegny. Ke anao zegny managna projet mitady viavy mipetraka andafy. Za tsy mipetraka andafy ataova ranabavinao. Fa projet-nao tohiza fo. Mbola tsara babanjanako. Ino vaovaonao? Barabasy mbola tsara chef. Akory agny. Ke magnanzegny. Tsisy ny maharatsy zira nataonao igny e. Fô ny raha hely na diso azy fô tokotro fanagnotanianao nanginginy hely za igny afa hainao za mipetraka tandafy. Ave za igny nantsovinao. Zegny fo. Tsisy. Fô ny maharatsy raha nataony tseky lehilahy igny tsisy. Izy mba ty voatra, izy to tafaboaka. Tsisy ny maharatsy zigny. Aminakahy edy za, aminakahy.
fa izy igny avoa marteau hely ndraiky loanazy igny satria za igny mba tsy mipetraka andafy ke za zegny somary nainakiny ka hely taminazy igny ary izy igny amin'izay mbola tanora fahitavako izy tsy endriko olo bebe taona karaha za ty anao babany zanako mbola tanora itsy aiky lehilahy nanjengy za igny no babany zanako nagnano saraka taminakany gorinao io za zao nisy ngeny tsy aiky lehilahy antsany fo za igny tsy mipetraka tandafy malaika mbola tsara mike mbola tsara daholo ke zegny sy zegny zegny mikasiky i vidéo ni explosé be no moaly igny ataoko ni explosé be izy satria 3 heures de temps tafara i raha igny 3 heures de temps tafara efa misy 9 kg 700 vun'olo sasany misy 9 kg 700 3 heures ke nataoko hoe ni explosé be le izy satria nalaky loatra ny fandehanany i raha i vidéo igny ke ho an'izay mahetsy aiky lehilahy igny za tsy manana lolom-po aminazy na ny ely tsisy ary na za ty tsy lapanjery tragnom-pagnahy mbola mampirisika izy handeha hanohy am'ilay tanjonazy ty azo viavy mipetraka andafy tam'ilay za nataony hoe anao io ma tsy mipetraka andafy mikapokapoko tsy za tsy meloko aminazy koa amin'igny phrase nataony igny satria izy mavolaniko zegny arakaraka ny situation le olo zegny impact ny raha volagnitegna eto de amin'ny situation nany zegny za tsisy alahelo aminazy au contraire nohony za mipetraka Madagasikara fô tsy andafy za mangataky izy andeha gnano membre anireny adako za rehefa manana ada hoandragnahary fa mba ataoko fagnampinireny adako le mbola ho le anadako aby io izy koa izy mety fa izy ndraiky koa tsy mety izy tsy forcé nagnan'izegny babany zanako igny nandalo teo na koko tsy nataony andeha tsikilo za ataoko izy igny teny za ino raha ataoko ato de igny taoko izy igny ke karaha zegny havako aby za tsisy lolom-po na miniza fa fipitrahagna andafy sy Madagasikara zegny aminaka anjara ary anjara io raha tadiavy tegna tadiavy mampifohatsika jiaby maraindraigny mandeha miasa io beka atsika tody anjarantsika miasa tsika mahazo karamantsika nanaovantsika raha maro ane agny olo mitady asa tsy mahita fa tsy midika le olo igny ndraiky edy lany anjara fa anjaranazy mbola ho avy ke avy am'zegny zegny ivolagnako tsy aiky lehilahy igny zaho olo oso lavitra izy koa izy magnano série amin'ny recherche nany satria fa isany nandeha ni provoquer anjaranazy ane izy io igny indraindray ambadibadika agny misy olo mahita vidéo igny tsy aiky lehilahy ty mety sérieux izy ty satria heny fa zao raha diany amin'ny réseaux sociaux ato izy ka fa tsy zigny efa tsy m'intéressé za olo sérieux magnano raha karaha igny aminakahy tsy lapanjery tsy tragnom-pagnahy izy tsy mbola andeha gnano ijijilon-jabagna sy ny tariny à gauche à droite fa ary na izy tsy izy ane tsy tia lala feky za mipetraka Antsirabe a Madagasikara antsika eto misy Antsirabe aroa izy tsy tia lala feky amin'ny Antsirabe mo za mipetraka mbola preveny izy raha naviany teo tanjonazy igny fo mitady viavy mipetraka andafy ka fa tsy mipetraka andafy tsy m'intéressé za boum bloqué ny aby za voilà. Bonjour Nathalie Ridi mbola tsara mahazo ny raha anao dodo
merci tsy haiko fa za zegny amin'ny mentalité naka izy volaniko eto igny izy volaniko eto amin'ny mentalité naka izy volaniko eto igny ke i raha nataony igny aminakahy tsisy ny maratsy izy za ndraiky edy maloha tafitokiky za nomoaldraka aby nivadibadika amin'ny tokiky ndraiky edy zade za salakady ny tokiky no nainakinaka taminazy igny safe izy igny 10 plan izy tamizigny fa tsy midika izy 10 plan igny ndraiky edy fa tsy ahita plan hafa eky zegny mahatonga za miezala eo za anao niany zao koa tsy Antsirabenao ya misy Antsirabenao misy Antsiraben'ny Tananarivo izy efa tsy tia lala izy efa tsy tia lala fa raha diany izy mitady viavy baka andafy c'est tout anao fa tsy mipetraka andafy anao ialako zegny aby nataony za antobavy tsara hely karaha za ty ke amezantsika jiaby encouragement i raha nadako vaovao igny ary mangataka aminareo ambadimbadika agny zay manana havagna ranabavy na rahavavy na kamarady mipetraka andafy ianadako vaovao igny lahaby mitady ataoko nadako vaovao boka zigny mandrapizy anday refusé demandinaka izy tegna mitady tegna mitady izy za matoky fô na misy viavim-bazaha aminareo ambadimbadika agny viavim-bazaha le tsara nandeha ty Madagasikara na le mpandeha Madagasikara mba mianareo ianadako vaovao igny lahabe anareo koa mahay na hoe mahita zegny boka natao hoe fifagnampiagna alohatsika jiaby ifagnampy efa haintsika tsy aiky lehilahy igny raha tadiaviny ke atsika koa ifagnampy ho tafaboaka zigny izy koa izy igny ampiantsika ary hoe fo zegny so irabenany izy io voalohany izy koa izy tsy kiviny commentaire an'olo jiaby marabe hagny amizay commentaire hazony agny na commentaire méchant na commentaire magnano encouragement na commentaire magnano yo izy koa tsy kiviny zegny izy fa tohizany fo hahazo viavy mipetraka andafy fô izy zegny araiky ave faharoe izy koa izy ampiantsika ho an'izay mipetraka andafy anareo agny mahita antobavin'olo tsy manambady présentenareo aminazy zegny natao hoe fifagnampihagna le fifagnampihagna zegny afa nataontsika vidéo tety tandraraiky zay hoe tsy fagnampihagna ara-bola fo na hoe fifagnampihagna ara-panagnana fo na hoe fifagnampihagna ara-kangovo fo fa misy koa zegny fifagnampihagna fagnamezagna torohevitry tout simplement efa fifagnampihagna zegny zita mbola tsara priska efa fifagnampihagna zegny ke aminakahy tsy lapanjery tsy tragno-pagnahy hevitry nakahy anao azavoly raha natahe mitady viavy mipetraka andafy igny azavoly tanjonao fa nataonao andafy agny fo za ambila aloha ary izy igny mafy lalignomboanao mandreky amin'ny vato anao mandreky am'izay hoe anao fa mandiana fo anao io tafaboaka fo sa mbola tsara tsy mila kivy voilà zegny ke fagnarakaraka an'zegny misy commentaire an'olo tagnatiny koragna marobe igny araiky zany avoneny madame zéro ty ary avy tamin'ny commentaire igny mihitsy nandeha nipitrako teto hoe andeha ataoko koa volaniko
en direct ny histoire ivoneny madame Zéro ty za tsy mamono olo ça fait za zegny za ty karakarazan'olo raha volagnin'olo igny na raha ataony olo igny za igny tafandiniky ino natonga izy nagnano zigny ino situation nazy navian'izy nivolagna za mikapokapoko igny oza raha tafandiniky zegny za igny de tsy tafivonivoneko izy satria amy situation nazy mitady viavy mipetraka andafy efa tsy intéressant aminany zegny za ary izy mihitsy nivolagna za fa tsy ho tia vidéo anao eky mirary izy ahita izy tambal mariny zegny mirary izy ahita Saron Andri Antsoly za azakivy fa mbola hoa azakivy mbola azo fanao fa marobe zay aty zegny raha nada vovo igny regninao message zegny bienveillant ozary andafy bienveillant sa bienveillante azakivy zegny fa maro zegny ro andafy agny anao mbola hita fô Adis lali mbola tsara iny vovo ke karaha zegny nidiniko zegny situation nazy igny izy koa za tamy place nany igny mahino mba natao za mety nagnano raha karaha igny koa la force ny forfait à Madagasikara eto toto izy igny mbola andeha andany fotoagna i Antsirabe ie manao mipetraka Antsirabe Nord sa Antsirabe Antananarivo sa izy efa tsy andany fotoagna amizegny raha dia navy izy nivolagniny izy loso za aminjegny mbola ikaiky hely izy andeha agnazava andeha hivolagna azafady raha nada za igny koa vidéo nakahaby igny nitrompe anao nagnano karaha zegny igny de za fa nibloqueny za fa nibloqueny ni bloqué za Eduardo bonjour Rassoua bonjour ia ninazy efa direct tanjognazy ny forany volagniny na matreky amy kakazo izy na matreky amy vato izy fa izy igny efa igny fo tsisy ny mahadiso azy aminaka edy tsisy ny mahadiso azy tegna tsisy ny mahadiso azy aminaka izy tsy diso fomba ny fiaina agnaby jiaby igny misy dadinay zay nivolagna tsapitsapao izy vodiny akoho izy vodina akoho mbola indrinao tsendrika akoho sambora avô aminjay tagnanao ataova amin'ny vodiny akoho io anao ka tsy mahazo antodiny anao mahazo teny fa au moins anao nisy raha hazo soa miray mbola tsara anao io koa tsy nambotra akoho iny tsy nataonao tamin'ny vodiny tao tagnanao anao tsisy raha hazo ke zegny ny raha nada vaovao igny ataoko raha nada vaovao baka izy fa izy koa ndraiky mbola andeha envoyer che anao deja fa tsy mipetraka andafy anao fa mikapokapoko za tsy tiako ataonao raha naday izy koa zegny ndraiky tsy magnino fa izy igny mba nagnano abolagna olo mavely teo fa olo mavely taloha tagny nagnano hoe tsapitsapa vody akoho anao koa tsy mahazo antodiny mahazo teny tsy sambany izy nitsapatsapa raha tsy sambany nagnandrakandran-draha tsy izy araiky ny olo voanam-pogno hoe andeha agnandrakandran-draha zegny fa ny raha hely nampalahely fo izy tsy nahazo antodiny zegny fo tsy nahazo antodiny izy taminaka voilà misaotra nareo jiaby nagnaraka misaotra nareo jiaby nagnano partage misaotra nareo jiaby nagnano commentaire misaotra anareo jiaby
ambesa za misy raha ataoko saraiky za. Hop. Hop, voilà izy akeo jo. Izy nalaky décorage loatra. Tsy haiko koneky izy niagny. Za rô fa nibloqué rô fa za fa tsy afaka mikoragna aminazy ake. Fô mety afaran'ny vidéo ty, mety afaran'ny live ty donc mety misy olo andeha identifier izy, mety ho hitany raha volaniko ty hoe za igny la he mangataka anao ataova raha nabavinao za, donc mety zegny. Baka za ndraiky nadantsika aby reto hoe izy mba tiagniny edy mba tia azo viavy baka andafy tegna mary basana mbola tsara bele iny vaovao kenagnanjegny sasa iny vaovaonao agny belina kenagnanjegny lahabiny ke zaho tsisy alahelo amin'ny lehilahy igny zay fo za tsisy alahelo aminazy na za ataony mikapokapoka tobavy tsara hely karaha za nataony kapokapoka tsy mameloko za aminazy de sy voilà nagnazegny ke misaotra lahabe misaotra nareo jiaby amin'ny fagnarahagna i chaîne ny MD0 i madame Tsilapanjery tsy tragnompagnahy ty misaotra amin'ny fandraisanareo anjara misaotra amin'ny fagnarahanareo misaotra amin'ny messagenareo jiaby igny misaotra amin'ny pouce ny réaction diable alefanareo igny misaotra betsaka merci fô ho an'izay mbola managna menimeny akagny mizaha vidéo-ny madame Tsilapanjery tsy tragnompagnahy efa hainao edy izy tsy mipetraka andafy efa hainao izy tsy mipetraka andafy ke izy koa raha mitrebiky be agnatin'ny fo agny zegny donc mety tsy fahotagna andeha aminaka ty koa tsy raha olo vogno andeha agnitsika tanimbarinay agny zay ndraiky mba hoanjagnahary misy tanimbarihery zay kitsaigny itsahigny andeha atao firatola koa tsy raha olo vogno agnano zegny sintrany raha mitrebiky tsy fahotagna igny indesa antany hafa fô za hitanareo io tsy mipetraka andafy Yasmine mbola tsara voilà ankoatran'zegny iny vaovao aminareo agny za zao la amin'ny avy nikoragna taminareo afaka alahelo-naka safe za maraindraigny kony na lahelo za tamin'ny aignanaka za hoe arô za noho za tsy mipetraka andafy fo navozako zinjo igny o za fa noho ny anareo jiaby io mikoragna eto atsika ndraiky commentaire anareo aby igny afaka lahelo-naka igny za tsy nalahelo amin'ilay tsy aiky lehilahy igny fa nalahelo aminaka tompinay agnano annonce za mbo agnano annonce zao havako abe hitantsika raha navoa za mipetraka Madagasikara eto igny noho za mipetraka Madagasikara eto igny ke ho anareo lahabinay zay afandafy na matimaty hoe lahy présentenareo aminakadraka aby fa tsô za mbolo so andafy koa avô fanao tsy aiky lehilahy ndraiky bonjour reniko bonjour zanako vaovao
Misy araiky zany nikoragna tamin'ny mamaseranakay zay. Za mipetraka ambany volony ambany zao izy de décourage. Tanao zegny tsy samban'izy araiky, tsy samban'ny lehilahy igny izy araiky. Magnano zo, tsy sambany. Aroany zay mbola magnano raha ataony tsaiky lehilahy igny ambadimbadika agny, magnamia encourage ro jiaby za. Fa i raha nataony tsaiky lehilahy izy io natsapako tegna hoe za labo mba zahavanareo lehilahy andafy agny zahavanareo na lehilahy na asa andafy agny. Ino mara nahazo olo mipetraka ambody? Ino mara nahazo olo mipetraka ambody aby gn'alokôty? Fa tsy etsony. Tegna fa tsy etsony. Ia, izy ndraiky nelo. Za fa tsy agnaraka vidéo anao eky. Hala. Marigny zegny ny volagny, azonao hono tsara beky. Ke havako. Présentenareo matoe lambazaza hoe. Nafa matoe lala fa ataontsika hoe ho foaty amare zegny edy koa teny gasintsika bizarre fa matoe la fa ho foaty amare fa tu tsisy hay izy amaregny indray andro na zazamena na tanora na hoe ke mila mahazo matoe lahy na lehilahy na olo handicapé alaiko mila zahavy andafy foza nagnamia za conseil boka zy nagnamia za conseil zy andesa bujongo ambody ampagnanza doko agny doko andesigna roa igny legny mbola hoavy mitady viavy mipetraka Madagasikara fa za zo fa za imba hagnano projet andeha andafy rendez-vous andafy rendez-vous za he agnano anao sy mitady lehilahy mipetraka andafy koa za io matoe lambazaha voilà zegny azonao nagnaraka marigny anao havako nagnaraka marigny anao zegny azonao hono ke izo zegny ambarany olo ana ary lehilahy ma mipetraka eza ho za igny nivolagniny anao io ma tsy mipetraka andafy anao mikapokapoko hoizy taminaka azontsika jiaby ono zegny izy igny aminjay ma mipetraka ia izy koa fa tsy Madagasikara ho za izy koa fa niboaka avelan'ny Madagasikara nandeha ataontsika hoe la Réunion Maurice sy ny tariny tsy afandafy zegny mety mipetraka Maurice doko zegny Larissa mbola tsara neloko izy tegna marigny zegny ke izy koa za magnano en direct naka eto mikoragna eto noho za mipetraka Madagasikara mikapokapoky tsy aiky lehilahy igny mitady viavy mipetraka andafy igny mipetraka ie izy zany koa marigny Yasmina tegna marigny zahavy mamanao zahavy antidambazaha volagna amin'ny antidambazaha io mamako zegny oa tsara fagnaho aminazy tsara fagnahy mamako zegny
aminazy sora ndraiky tsy de tsara loatra hoa fô any misy vidéo nakaraiky zay aboa izy tarondro baby antely i mamako zegny hoa mivolagna izy zegny hoa tarondro baby antely ka le izy tsara fô izy ratsy fô tsara raha indesigny tagny amin'ny vidéo any hoe iny zegny ke anao ka nahita damba za ndeha menao za reninao zanako volagna aminazy e za ty tsara fagnahy d'accord izy zegny mipetraka Madagasikara fô izy koa izy zegny magnano vidéo izy mipetraka Madagasikara satria izy lehilahy izy tsy mikapokapo zegny alahy mba tiako ak izy identifienareo i lehilahy igny amin'ny andirect tia na zakony izy koa izy kony afaka nitry teto kony mbola nalaiko fô eto zay nikoragna ny fagnazava hely hoe fô na inakinaka eky za taminazy igny engane izy igny tsokivy zegny fô eky zanika Claire mbola tsara engane izy igny tsokivy za igny mba tsy eky ankahery izy fô izy efa nibloqué niky akory matoko voilà ok mamerigna androho ny managna ny ampy misaotra lahabe misaotra Sahada Hamada mbola tsara izy amin'io trop jeune izy go mbola tanora hely tegna mbola jeune izy marigny zegny Mimi madame mbola tsara tompoko ke zegny sy zegny avako aby tsy misy mahay tseky lehilahy igny volagna aminazy za tsy meloko aminazy za tsy alahelo aminazy au contraire raha nataon'igny natsapako fô za mba andeha zantidambazaha beky za midoko andafy za koa mipetraka andafy magnano vidéo eto asa tsy mikapokapo eky za amizay fotoagna zay satria za fa mipetraka andafy voilà ke misaotra nareo jiaby merci beaucoup bon week-end daoly